dahil di presensya di Diyos kada tayo. Amen? Amen? Amen. Praise God. Mabalik niya magpagtatnan tayo kanya. Karapit. As ko na itibigyan, whatsoever you do and word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. Ako Diyos, agyaman kami nga po iti presensya, marikrit namin nga po. Agyaman kami nga po iti biyak, iti ayat, po Diyos, nagtutuloy, ipaparik naman ka na kami nga po Diyos. Itay-dayaw na ka po Diyos, tas ka tinagapuan iti biyak, yan ayat. Yan si kati Master May, iti amin na parasol. Agyaman kami nga po Diyos, iti presensya, nga datatawa po, tas panamati ni, karang iti sao. Ngayon ito nag-urnong kami kapukin ka, kaya adda kayo tinagawa na kami. Agyaman kami nga po Diyos, di bang agyaman kami tinagpo. May paparignan ka na kami bayat po, iti panagbay sa amin, nga mga dayaw kin ka, mga papresyal, karang iti kinimbag mo, iti biyag, parang bigbig niya po Diyos, kawan ka na kami, urgigat amin kin ka. When ako Diyos, nagmayat na rin nangan ako. Din kami parang pakumbabay di sa muwa ng mga po Diyos. Nga si kawaw, kung talinaw di puso mi, nga mangitagtag ay ka na kami, kin mangitagdanan di amin nga ramidan mi. Mamati kami ako Diyos, nga da kami amin dito eh. Saan nga gapo ka da kami, no di ka gapukin ka, nga mangitagdanan di tibiyag mi. Kaputan ang pasning ito di tibiyag mi kin ka. Inso kumi ni tibiyag mi kin ka. Nagpanuray kin, nagpaidalan kami kin ka. Mamati kami ako Diyos, nga pinag-imbag ka imam. Isu, iti, ang nangidalan ka na kami, sila iti kukundawan. Kaya mangidalan may kada kami, iti sumarunungal daw. Kaya ako Diyos, agyaman kami tatangal daw. Ekstektaran niya ako Diyos, nagiti nag-imbag ng mga ramit tatangal daw. Sika ako Diyos, ikikupuan niya amin na dayaw. Kaya agyaman ang manin ako Diyos, di pa nangaramat mo kanya. Kasi di pa nangabalin nga nagapukin ka. Kaputawan ka niya, no di kan amin ken ka. When ako kukuwami, di amin na dayaw, kung agyaman ang tibindisyon, na may bukbuk, kadagiti amin ng mga tatlon, iti nga sa ono. In Jesus' name, Amen. Amen? Amen. Praise God. Pabalik kayo. Thank you, Jesus. Andiyan nga nag-rex. Andiyan nga nag-impa. Ngayon isa o ni Diyos, kahit na ipalasak man yan. Kaya nagyaman na pala unay ko Diyos, di pa nangaramat naman yung ganyan, kapalasugan ni division. Kahit ma-bless tayo amin, nga mga tulun, kalagay nga sa uni ako Diyos. Isa o ni Diyos, kahit iso iti mantag, iti bangka, iso iti mang sulbar, iti amin na issue iti biyak. Amin na sitwasyon iti biyak. Kaya wanda ka, iti nga sa o ni Diyos, iti presensya iti Diyos, at talinaan kin ka. Kaya iso iti mangisurukin ka, kanig iti amin na akdang nga iwayat mo iti biyak. Kahit saan ka ito nga plus, nagbabawi iti sumarunong aldaw, kaputan ng pasmon ngayon pabiyang iti ako. Kahit numan dagiti paspasamak iti biyak mo kung saan nga may parban. Gamgaputin pasat mo iti biyak mo kinihapo Diyos. Amin nga mapaspasamak iti biyak mo kat pasat iti plano iti Diyos. Numan pa iti kabuso iti pagarok na kat kaslangan na abakan. Gaputay talmud na kan, inbandik na kan. Gam ko na ti Diyos, gaputan nagpanuray ka, nagpaidalan tayo kinkwana. Nihapo Diyos, ti mangibawon ka na tayo, mangidalan ka na tayo, kibilan na tayo, isuro na tayo. Tapno, ibanag na amin na rin, pagitibiyag tayo, kat agbalin na testimony, nagiti saan may parang, gaputan ti Diyos, kat ibanag na amin na rin, pagitibiyag tayo. Amen? Amen. So, isulay ito, idadaanan tayo tata. Adalan tayo kapagsak. So, di pag idadalan tayo, kat may papan, kadagiti kondisyon, amalakam tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos kada tayo. Being in the presence of God, there is fullness of joy. There are pleasure forevermore. Being in the presence of God provides you blessing, provides you joy, and with peace. So, nabusbusan, iti oras mo, iti Diyos, di presensya iti Diyos, nabusbusan iti oras mo kinkuana, dagiti bunga iti Espiritu, ket isu, iti may parangalan ken ka. And when you go to the presence of God in the midst of rough times, He will go to work for you. So, at iti bendisyon, am tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos kada tayo. Kat mamatiak, nga amin nga issue iti biyag, kat masunpar, babaan iti nasinad, a relasyon tayo ken Apo Jesus. Mamatiak, at amin nga problema, amin adadagsan, ken amin nga pakalikutan iti biyag ket masulbar, babaan iti nasinad, a relasyon tayo, iti presensya, iti Diyos.
So if you don't have the fruit of the Spirit, kat nubusbusam iti oras mo kinkwana, dagiti bunga iti Espiritu, kat isu iti may paranganang kenka. If you need healing, kat nubusbusam iti oras mo kinkwana, panakaagas, kat may paranganang kenka. If you need deliverance or transformation, kat nubusbusam iti oras mo kinkwana, waya-waya, kat isu iti may paayon kenka. Panakabalbaliw iti biyag, kat isu iti may paranganang kenka. So, anya ti paggapuan iti bendisyon? Anya iti paggapuan iti waya-waya? Anya iti paggapuan iti panakaagas? Anya iti paggapuan iti rago? Anya iti paggapuan iti tana? Ket amo tayo nga amin dagita ket aggapu iti makunang nga nasinad nga presensya iti Dios. Relasyon tayo nga nasinad iti presensya ni Apo Dios. Amin dagita ket magunod tayo babaan iti nasinad a relasyon tayo iti presensya iti Dios. Amin nga kasapulan tayo a may maay iti biyag ket may parangarang iti biyag tayo babaan iti nasinad a relasyon tayo iti presensya iti Dios. Amen? So adda tayo tatay iti presensya iti Dios. Adda tayo iti sao iti Dios. Adda tayo iti presensya iti Dios. So adda iti naisang sangayan. Aramid iti biyag tayo iti kaadda iti presensya iti Dios kada tayo. Adda iti isang sangayan nga mapaspasamak iti biyag tayo iti kaadda iti presensya iti Dios kada tayo. Kaspuna na iti libro iti Psalms chapter 16 verse 11. Psalms chapter 16 verse 11. Kuna na dito ay, Thou will show me the path of life. In thy presence there is fullness of joy. At thy right hand there are pleasure forevermore. So jasito ko iti Apo. Iti presensya iti Apo kat adda iti nananay aran ko. Iti nagdibag nga ima iti Apo. Kat adda iti ragsak nga kan kanayon. So iti kaadda iti presensya ti Dios kat adda iti nananay aran ko. Kat adda iti bendisyon ang malakam tayo. Iti kaadda iti presensya ti Dios kada tayo. Umuna bendisyon ang malakam tayo iti kaadda iti presensya ti Dios. Kat nasaratan iti libro iti Romans chapter 10 verse 17. Ako na, so then faith cometh by hearing and hearing by the word of God. At ipamati kat umay babaan, iti panagdaldalyan, iti sao iti Diyos. So kuna na, relasyon mo, iti sao iti Diyos, kat patauden na, iti pamati. Relasyon mo, iti sao iti Diyos, kat patauden na, iti panagtalag. So maadaan ka, iti panagdependa, kini Apo Diyos, babaan, iti relasyon mo, kini Apo Diyos. So inton iti panagriknam ket kasla nga awan iti pamati mo. Inton ti panagriknam ket kasla nga awan iti talet mo. So kimaten no kasano iti relasyon mo iti sao iti Dios. So kontinto ka kadi. No kasano iti kaadu iti oras abus-busbusan iti sao. Dahil ti mangsungbat no apay nga kasla nga awan iti pamati. No apay nga kasla nga awan iti talet mo. So kasano iti relasyon mo iti sao iti Diyos? Kasano iti relasyon mo ken kuana? So number one, you get faith and confidence in the presence of God. There are pleasure in the presence of God. There is fullness of joy in the presence of God. So being in the presence of God provides you healing, provides you deliverance, provides you everything you need in your life. So, ija presensya iti Diyos, kat kumpletong itigyan mo. At talinag ka lang, ija presensya ni Apo Diyos. Amen? Amen. Awan na din, sa bali nga taligagayan ko, itigyan mo din ang talinag, ija presensya iti Diyos. Being in the presence of God provides you everything, whatever you need. Hallelujah. Anyan nga nagragsak. Anyan nga nagtimbang. Iti kaadda, iti presensya iti Diyos nga nagkadayon ka tayo. Kat iti wagas, isu na ito'y panangadal, panangsukimat, kanang iti sao iti Diyos, nga isu iti ayan, iti presensya iti Diyos. So kuna na, nga iti kaadam, iti presensya iti Diyos, mapatawad kin ka, iti nananay nga pamali. Mapatawad kin ka, iti nananay, apanagtalag. Iti sao iti Diyos. Kaya kuna na, John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hindi po nga na yan dati sao, iti sao, dati Diyos, kat ti sao, isu Diyos.
Kahit mo adda ka ti sao, adda ka ti Diyos. Kung ayan na ti Diyos, adda ti presensya ti Diyos. Kahit mo adda ka niya ti sao, adda ka niya ti Diyos. Kapag ka ti sao, kag iso ti Diyos. Kahit mo adda ka niya ti Diyos, adda ka niya ti presensya ti Diyos. Kahit saan na ka nang mabalin na pagay-ayaman ti kapuso. Numan mabaklab ka, kapag addakin ka ti sao ti Diyos. Addakin ka ti kari, nga lumabaklab ka, bumangon ka manan, kahit ikabil na kay ti Diyos, iti rabaw iti bato. Isa rupa na ka pinapintas nga dala, itaran na ka iti apo. Saan nga si ka iti bumangon? Iti Diyos, iti presensya ti Diyos, iti sao iti Diyos na adda iti puso, iso ti mangibangon king ka. Addakin ka iti sao iti Diyos. Kat nagsimple, no kasano nga addakin ka iti sao iti Diyos, kasano mapalit na ka nga addakin ka iti sao iti Diyos, iti intad mo, iti biyag mo, iti Diyos, nagpanuray ka kiniapo Diyos, nagpaidalan ka kiniapo Diyos, so tatan, adda iti mawaspasama king ka iti biyag mo, saan nga gapu king ka deta, gapu tati sao iti Diyos, pinalubusan mo, nagtalinan iti puso, iso nga inikan na ka ti trabaho, inikan na ka iti nagpintas, nga masakbayan, kat makikita mo dagiti nagmamayat, nga mawaspasama, iti sumaranungal daw iti biyag mo. Numan may makita ko kas lang mga di, nga dayta itaramaton iti Diyos nga addan, tak no makasagpat ka ti baro nga tupad iti masakbayan ngayon sa gana ti Diyos. Hanggang may backup sa ti ganyan. Hanggang may bat iti presensya iti Diyos. At balinod ka lang iti presensya iti Diyos. Iti napuuran nagiti amin nga gamon ko. Iti pagkanitulaan napuuran na amin. Napukon tinagbanog kami iti adungan tawen. Kung malabdan iti agsangit, hingga na ang oras sa dumano na iti 5 minutes. Kung kunang apo, agyaman na, tak isa at dali puso. Iti presensya madaan niya. Dumanpay na puuran amin. Ganti pang matikin ka. Kahit saan nga pulos na mapuuran. Kaputagda ka kanya. Kahit mamati ang ako Diyos ka tinagtimbang kanyimam. Iti mangidalan kanya. Mangikabil kanya. Iti napintas nga dalan. Tapno tulungan na nga umabanti manan. So iti Diyos inaramat na matlaan. Dahil dyan nga pagarup iti kabuso na mangitalmad kanya. Nga iso iti pangibanag kanya. At makasagpatak. Iti dakdak-kalpay nga masagbayan. Iti biyag ko. So kaya iti Diyos nga adday tinapinpintas, sakbay na nga ikabil iti Diyos, iti napinpintas, nga pagbanagan iti masakbayan iti diyag mo, triningan na kapay iti ako, no makapasa ka. Mabalin no umay nga pagsubok king ka, kat adday iti mang tagtagibasit king ka, dati mang lalayat king ka, dahil kat pagsubok king ka. No malasatam dahil addawanan iti mas naingat. Kat numalasata man ng addaman ng itimas na ingat. Kat kuna na, James chapter 1, verse 1 hingga 3, when all kinds of trials and temptations crowd into your life, don't resent them as intruders, but welcome them as friends. Realize that they come to test your faith and to produce in you the quality of endurance. And let the process go on until that endurance is fully developed, and you will find you have become men of mature character, men of integrity with no weak spots. So nung may nagiti trahedya, nagiti didigra, nagiti upot, nagiti saan mo may parabang nakasasaad, saan mo nga mawata mong apay nga napasama kanya, ti kastoy, araramid mo tinaibag, inaramid mo tinaibag, dakas mo tinaramid ka kanya, ngayon kunay iti Diyos, nung umay na kita, saan mo nga ibilang, nga iso iti mang dadalalkin ka, no di ka akseptaran mi da, aklo na mi da, makas gigayang, nga nang testing iti pamating, tapno pataudan daking ka, iti kinaanos, kabayaan ko na may Diyos. Bayang ngay tinaldaw at agtultuloy na kita. Iso nga di ba na iti Diyos ka na tayo. No makabaso ni kapsat mo ti maminpito ti may isang aldaw. Kat maminpito mo kapat agpalistinsar kin ka. Pasensya am. Ito no bigat manan. Kat makabaso manan ti maminpito. Pasensya am. Kung nalagay ti apostol. Apo, nayunang gano'n di pamati eh. Ganun po na iti Diyos. Saan nga pinaadwan ni ti pamati. Saan nga pinadaktalan ni ti pamati. Nulang ada ti pamati. Nga kasla iti bukal ni ti pichay. Punaong iti daita, nga kayo iti mangga, puno kayo iti kainito, nga maparot kat maimulay jawaybay, kat maimulay jawaybay. Kat nga sa kwen, lupunang nga daita nga dadagsan, kaput adaan ka ti pamati, nga nagakumanipod iti sao ti Diyos, kaput ati umunang magunukod mo, iti sao iti Diyos, iti presensya iti Diyos, kat iso iti pamati, kaput adaan ka iti pamati, daita nga pamati, no aramatang laan, daita nga pamati. Haan nga pinadaktalan iti pamati, haan nga pinaadwan iti pamati, iso ko na nagiti apostol, Lord, increase my faith. Padwan ko man ti pamati, mitak mga baliming nga pakawalan iti kabsat ni, nga uray agbasol kada kami ti maminpito, kat babaling nila nga pakawalan, uray na daw agbasol. Yung po na ti Diyos, uray pasit lang nga pamati, kasta lang iti bukul iti pichay nga pamati. No aramatan lang nita nga pamati. So, ti iso nito kaya pa nangaramat tayo, iti pamati, nga nagumuod tayo, manipod iti presensya iti Diyos. So, nagmayat, kakabsa. Nga adda iti presensya iti Diyos, kada tayo, babaan iti manang suksukimat tayo, iti sao iti Diyos. Kat kuna, bayam, nga itinaldaw at agtultuloy, nagitoy nga padas iti biyan.
Ingana nga ti kinaanos mo, ket naan-anay nga mapasaya, ket ditoy mo nga makita, iti panagbalin mo nga tao nga natakunan, nanakman, kinaan-anay, nga makaayo, iti matang ni Apo Diyos. So being in the presence of God provides you with the blessing, with joy, and with peace. Oh, glory to God. At tinananay nga rago, at tinananay nga talna, amin nga kita ti bindisyon, amin nga espiritual nga bindisyon, kat may bukbukin ka, gaputanda ka, iti presensya iti Diyos. Saan mo nakamat-kamatong dagiti bindisyon, ang talinag ka lang niya presensya iti Diyos. Kat nagsimte, babaan iti panangapresyar mo kinkuana, panangapunon mo kinapo Diyos. Itibutibyan mo kan kanayon kinkuana, agpaidalan ka kinkuana, nga isunay ti masurot itibyan mo saan nga sika. So, umuna, ang magumpod tayo, kat pamati, babaan, ti panangbusbus tayo, iti uras tayo, iti sao ti Diyos. So, iti panagrinam kat kaslaawan, pamati, kaslaawan talag mo, so timatan mo, kasano ti relasyon mo, iti sao ti Diyos. So, kontento ka kanino, kasano ti kaado, iti uras, nga busbus-busam, iti sao ti Diyos. So, dahil ta, iti mga sumbat, no apay nga kaslaawan, ti pamati, no apay nga kaslaawan, iti talag mo. So, kasano, iti relasyon mo, iti sao ti Diyos. Kasano? Kasano di relasyon mo kenkuana. So sunod-sunod di labagi. Kat maamuam iti sumbat. No kasano kaadu iti oras na busbus-busam iti presensya iti Diyos. Kaya iti Diyos nga dati yung kumakan kanayon iti presensya na. Diyan ko na ti Diyos, pray without ceasing. At kararag kayo saan nagresat. Sana kahit ka sa uwan nga paparento mong ka, balbalang magpatpatnag. Sana kahit ka sa uwan nga, agkararag ka, pupulong ka, magpatpatnag, balbalang. No di kahit ka sa uwan iti Diyos. At talinagad ka, ti presensya ni Diyos. Hindi amin nga oras ti biyak mo, babaan iti panagpanuray mo kinkuana. Nakunang, hindi amin nga ramidan, Apo, amo nga ramidan na ito saan nga gapukin ka. Apo ka sa kulang iti presensya. Apo kahit kung ang palinawda ka ng kanayon iti presensya, kaya iso ti mangidalan ka niya, mangisuro ka niya, mangtad ka niya, iti panagpasensya. Dahil tanga kanayon na kaburburibunan, Apo, agyaman na iti presensya nga daan niya. Saan ko kaya nga pasensyaan iti, nagaramid ka niya ti madi, no saan nagaputi presensya nga agdalan niya. Saan ko kaya nga pakawanan na iti nagaramid ka niya ti madi, no saan nagaputi presensya nga agdalan niya. So Apo Diyos, tarigagaya nga kan kanayon, iti presensya nga agtalinagad kanya. Dahil tayo wagas, no kasano nga aramatan iti pamati, nga nagungkod mo manipod iti sao ti Diyos, nga iti ebidensya, nga agdaking kan iti pamati, adaan kan iti panagbalat iti Diyos, adaan kan iti panagdipendar, kadag iti kinaimbag iti Diyos, adaan kan iti makuna nga pananginanama, kadag iti sao iti Diyos. So adaan kan iti panangapunon kinkuana, panangapresyar kinkuana, ken panangpadpadayaw kinkuana, ken saan kan nga agdwa-dwa kadag iti kari iti Diyos. So nagpanuray ka kinkuana, nagpaidalan ka kinkuana, nga iso na lang iti humuna at dalita panunod mo, iti amin nga aramidan. Kato kanayon, nagdaking karita, mapanagnikam na daan ka, iti pamati, kat ni Apo Isus, at talinagad ita pusom, kaya sa timangitagay kin ka, kimangidalan kin ka, iti amin na aramidan. Kat iti bindisyon iti Diyos, maibukbukin ka, nga iso ti mangmangtagkin ka ti salaknib, mangmangtagkin ka ti inana, mangmangtagkin ka ti tana, kat magunod mo, iti kan kanayon nga baligi iti diyan mo. Numan pa saan nga baligi kat ta, ngam, kuna iti Diyos, ti sumarunungan daw, ibanag na nga baligi amin. Amen? Praise God. So saan mo nga pabasulin iti Diyos, anyaman iti mapasama. Gapot amin nga mas pasama iti diyan mo, kat pasag iti plano iti Diyos. Dahil kita agdan na ramatan ni Diyos, tapo'y sagpat na ka, iti mas dagdag kalpay, mas napimpintas pa'y nakasasari ti biyago. Kung nagibigyan at inalintag na tao, kahit lumawag iti dala na. Kahit na sa saan pa'y nga nakita, iti napimpintas, iti sumarunong, iti biyago. At dabay, iti napimpintas. Yes. Amen? Praise God. So nagyamyaman ka tata, mas pa'y manan ti panagyamyaman mo, iti sumarunong alda. Gapot ang damay manan, iti napimpintas. So agtalinagad tayo, iti presensya, iti Diyos. Kat una, ang magunkod mo, iti panagtalinagad mo, iti presensya iti Diyos. Kat isu, iti pamati. May kagwa nga bindisyon, ang malapang tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos. Kat masaratan, iti libro, iti Proverbs chapter 2, verse 1 and 2, na isu, iti kinasirit. So being in the presence of God gives you wisdom. Iti kinasirin kat iso iti bindisyon ang malakam tayo, iti kaadda, iti presensya,
iti Diyos. So ti kinasirin kat isu iti bendisyon ang malagkam tayo, ti kaadda iti presensya iti Diyos kada tayo. Kaadwan ka iti taktao, kat saan da nga ammo iti nagdiferensyaan, iti kinasirig ken kinalaing. Ti kinasirig kat saan nga kinalaing. Ti kinasirig kat kabagalan ang mga ramat, iti kinalaing. Ti kinasirig kat silaw amang lawag, iti kinalaing. Takno maadaan ka iti diskarte. So kasanuman iti kinalaing mo, no awanan ka iti kinasirig, awanan ka iti diskarte. So kasanuman iti kinalaing mo, no awanan ka iti diskarte, awanan ka iti kinasirig. Gapot iti kinasirig, isu ti manglawag iti kinalaing nga adda ken ka. Amen. Praise God. So, iti kinasirig kat saan nga kinalaing. Iti kinasirig kat amum no anya iti aramidem, intun saan mo nga amu no nya iti aramidem. So, iti kinasirig kat saan nga kinalaing. Kastamat asaan at titulo ang magunod mo iti college. At nagiti ang amuk na college degree. Ngam saan da nga amu nga aramatan iti kinalaing anaadal dati college. Adamat iti tao, asaan ang naggraduar iti college, nga madaan ti kinasirig, adaan iti diskarte, isot kapunang amo na nga mangbwangay, iti may isa nga kumpanya, nga isot ipagtatrabahuan, nagiti naglalaing. Amen. Dahil nga tao, nga adaan iti kinalaing, nga naawan iti kinasirig kinkwana, kat saan na nga amo nga aramatan iti kinalaing na. So saan na nga amo nga aramatan iti kinalaing na rin nga tao, naawan iti diskarte na. Iti kinasirig kat iso ti diskarte. Kaya iso ti manglawag iti kinalaing nga daging ka. So dahil nga tao nga adaan iti kinalaing nga naawanan iti kinasirig, awan iti diskarte kinwala. Wala kasano iti kinalaing na awan iti kinasirig, awan iti diskarte na. So kasanuman iti kinalaing dahil nga tao, awan iti kinasirig kinwala, saan na nga amo nga ramatan iti kinalaing na. At na nagiti adaan trabaho, kat mo sa lutsudem, no anya iti diploma da. Kat ko na da, ay awan, nawan iti diploma mi, basta mo milan na iti nga aramidan. Abay, gapo tati silaw iti Diyos, kat linawagan na, iti kinalaing nga da kadakwada, so tatan amudan iti aramidan da. Nga ibigat saan da nga amu iti aramidan da. So iti kinasirig, kat among ti aramidan, intun saan mo amu ti aramidan. Pagkapon ti kinasirig, iti sao ti Diyos, iti presensya ti Diyos. So ti kinasirig, kat among ti aramidan, intun saan mo among ti aramidan. So kasano, ang magungkod mo nito ang kinasirig. You get that in the presence of God. Amen. Praise God. Magungkod mo na itang kinasirig, babaan iti presensya iti Diyos. So ito na talaga itibanag na saan mo may parabang, saan mo ang mawatan ng apay, go to the presence of God. Ito na talaga iti manglalait kin ka, mangtagtagipasit kin ka, go to the presence of God. And what will happen? The light of God will shine. He'll give you wisdom and understanding about things you didn't even ever understand. But now, as long as you let your life allowed to be governed by the circumstances, governed by the emotion, governed by the feelings, I guarantee you, it will keep you out of the presence of God. So saan mo ay palukos, ada ito'y namin di masulot, no di ka, iti pamating na nagkapumalim mo iti sa ti Diyos, kat iso di masulot iti biyan mo. Amen? Amen. Dahil ito'y rignak at mga lilaw na maminsan, isumat gamin iti marignak. Masapol nga agbasar ka, no anya di ko natin sa ti Diyos, di pamating nga nagunungkod mo, manipol iti sa iti Diyos. Dahil ta iti mangtaging ka ti diskarte, dahil ta iti mangtaging ka iti nasirig, kaputalawagan na iti kinalaing nga naadal mo. Tapno among nga aramatan, dahil ta na kinalaing na adaking ka. Babaan iti kaadam iti pasensya ni Diyos. Ano na iti tatawa nga tarigagayan da magunkudan iti kinalaing. Ngayon, adalat ta, iti pagkukurangan da, adalat ta isaan naman na amunan kadakwada, gaputawan kadakwada, di sa ti Diyos na mangtad iti kinasirin. Amo yung, iti pakapunan na lang iti tao, ket iti presensya iti Diyos. Ti kwarta kat saan na pangakaya nga kanakan. Dahil tilubong kat padasan na kanakan, saan na pangakaya nga kanakan.
Nga ilang mabalin nga mga panak iti kararam. Ket isu ti kada iti presensya iti Diyos. Nagmaya nga rignan iti presensya iti Diyos. Intun sigurado kang among nga da iti presensya iti Diyos kinka. Kita nagmaya. Saan ka matihado? Andiyan mo ti sitwasyon iti biyak. Among nga naimula kinka ti sao ti Diyos at da kinka ti presensya iti Diyos. Uray ka iti banag, kadagiti material ka banag. No ti Diyos ket inkabil na iti sauna kadagita nga material nga banag. At dati pa nakabalin, uray pa kadagita nga material nga banag. Uray ti Diyos, inkabil ko iti saok, kadagiti nagbasit nga bukol iti darat iti baybay. Ket ti saok na inkabil ko iti dayta nga nagbabasit nga bukol iti darat iti baybay. Ket saan nga kaya nga lampasan, wano lasatan, wano dadakanan, iti makuna nga daluyon, iti baybay. Kasanuman kadakkel, dayta nga daluyon, iti baybay, uray kas nabantay. Agumor nga kasalanganayon kuno iti Biblia. Nakaamamag, iti makuna nga umor na. Kadungparan nga dayta. Nga darat iti baybay. Kuna ti Diyos, inkabi ko, iti darat iti baybay, na bedeng boundary, nga saan na nga mabalin, nga lasaran. Kat numan umay, kapot taday nga darat kat amuna, nga iti sao ti Diyos kat agdakan niya na. No asano iti kinaumor, dahi nga daluyon nga magdalapos kanya na. Mayatmot iti kakantaan, dahi iti nga darat. Nga agsubli ka. Kapot ang muda nga dakan na pa dito sa kapit. Inistorya ka lang dito nga may yarari ko iti biyag tayo. Nga naamong adaking ka ti sao, dahi nga sakit nga umay ka, agsubli ka. Dito nga didigram ang waiting ka, agsubli ka. Dito nga problema, dito nga dadagsan, agsubli ka. Kaya kung natin Diyos no aramata, iti pamating nga daging ka. Nung unang nga maparot, dito nga puunti manggaw, puunti kay mito at maimuna di bayman. Kaya nung unang nga maparot, dito nga dadagsan. Kapo iti pamating nga ito ni Diyos king katat no aramata. Kapot ada ti presensya ti Diyos. Ada nga ti presensya ti Diyos. Aw, hanggang mabalingag, taninag dito. Kaasi ka lang dito, nga didigra. Kaasi ka lang dito nga dadagsan, magtalinaan ka kanya. Ada kanya ti presensya ti Diyos. Marunong ka, mangurmuro ka. So agdardaras, dahil ito nga didigra. Agdardaras, dahil nga abuson, nga pinadas ng umaykin ka, nga pumanaw. Kat mapagbaligya pa amin nga sulisot itibiyag. Gapo ti presensya ti Diyos, nga nagtalinaan ito. Kenda. Naadaan ka iti kinasirip, kat iso ti panukaramak mo, iti sao iti Diyos, nga agdakin ka. Praise God. Wala na i-libro iti Proverbs chapter 2, verse 1 and 2. My son, if thou will receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline thy ear unto wisdom and apply thine heart to understanding. So kung na anak ko, no awatan ti saukin sa libat mo tam dagiti bilin ko. Takuyalingan mo, talapayag mo, iti kinasirip. Kaya ikagumang awatan. Sikas pasimudag na ito yung magtalinad ka, ti presensya ti Diyos. Yalingan mo, talapayag mo, no anya, iti kunay ti Diyos, may papankin ka. Sunada, nagitibanag na saan nga may parbang. No adda ti kasasada, saan mo amawatan no apay. Saan ka nga, agtutugaw lang tani, tineta ngayan, iti signat, no di kat mapankay, ti presensya ti Diyos. Agtalinad ka, iti presensya ti Diyos. So ti panangyalingan mo, talapayag mo, iti kinasirid, ken panakaawat, kat panangbusbus iti oras, iti presensya iti Diyos. Kat maadaan ka, iti kinasirid, ken panakaawat. Maadaan ka, iti pamati. Kat agbalin ka, nga nalintag. Hanggang agbalin nga nalintag, iti bukod mo nga ramit. Saan ka agbalin nga nalintag, iti bukod mo kinaimbag. Agbalin ka lang nga nalintag, iti kinadam, iti presensya iti Diyos. Kat maadaan ka, iti pamati, kat agbalin ka nga nalintag. Agbalin ka nga nasantuan. Agbalin ka nga nanakman, tinataknang nga tao. Agbalin ka nga naragragsak, agbalin ka nga nabigbigsak, agbalin ka nga nabilbilag, agbalin ka nga nasasalunat, agbalin ka nga narangrangay, agbalin ka nga barunga parswa, kinananay nga nakay, ayaw iti imatang ni Apo Diyos. So katanda gini tagpawat at mas dao na, ni, ako yung nagbalin mo ito na di nga masirin. Katpunam, I just went in the presence of God, and I got what I needed. I just went in the presence of God, and I got what I needed. I went in the presence of God, and I got what I needed. Amen? Praise God. At talinad ka lang ng presensya ni Diyos. Mapan ka lang ng presensya ni Diyos. Kung dapat yung presensya ni Diyos, ay talinad ka lang ng presensya ni Diyos. Kahit mahulog mo amin nakasapulang mo may paway ni Tibiyag. Hanggang paripaligat ka magbuto.
Saan ka nga masapon ng overtime, nagtrabaho, kuri ka lang silawang, nagiging utak mo, agdaros ka. At talinag ka lang, di presensya ni Diyos, kaya una nga, blessing, itong sumursurot king ka. Matthew chapter 6, verse 33, sumursurot king ka, dagiti, blessing. Saan lang ang material nga banat? Maadaan ka, hindi kinarangay, hindi nga biyag. Agbalin ka nga nabaknang nga tao. Kas kini Joseph, kaputa ni Diyos, adaan niya na, iti presensya ni Diyos, adaan niya na, nagbalin ni Joseph na nabaknang nga tao. Nga midin bagay iti Diyos, nga ni Joseph at nagbaknang nga tao, saan nga baknang isuna iti material nga banat? Adda isuna iti pagbaludan. Ngam ko na ni Joseph at nagbaknang nga tao. Abay nga nabaknang ni Joseph nga tao, kaputa ti presensya ni Diyos, kat adda kinkuana. So being in the presence of God provides you the blessing, joy, and peace. Adda iti rag-o, adda ti talna, adda ti kankanayon nga baligid, iti kinaadam, iti presensya ti Diyos. Kaya kung na iti Diyos, i-declare na, nga nabaknang ka nga tao. Kaya kung na umaitin ka, ti kinarangay, iti ruwabiyag mo, kinarangay ti spirito, kinarangay ti karama, kinarangay ti panunot, kinarangay ti salunat, sumadaan ka, tinananay, kinarangay ti salunat, kaya kung na nabay, na sumusurot, dagiti material nga banag. Amin nga sa pulam, nga may bahay ti biyag. Yes, anyan nga nagragsak. Iti kaata, iti presensya, iti Diyos ka natin. Anyan nga nagragsak, kinag-imbag, kinagmayat, nga rignaan, nga adatay mo iti presensya, iti Diyos. Kas kumakanyag kata, adat agdamang nga problema kata. Yung picture, iti tiro nga pamilya rin. Dito ti pagarok ni Satanas, kat dadakilin na kami. Yung picture, kung na iti Diyos, iba na pumunta pa amin na naibang. Kat makikita ko, no kasano nga pairutan na pa, iti panaglalangan mi, nga agkakabsat. Pairutan na pa, iti panaglalangan mi, nga pamilya, nga agtikinulong, no kanya daramidan mi, nga agpanuray kami iti hapo, kaya sa ibang idalan, kat makikita ko niti sumarunong nga mapasama kiti aldaw. Nga iti Diyos, ibanag nga testimony, anyaman ti makaspasama kiti diyan. So ti kabusog at saan nga pulos nga baligi. Idi na ilan sa ni Jesus Christ. Idikit kita ni Satanas, iti dara ni Kristo nga gayayos na agtanag iti daga. Ti pagarok dagiti kabusog at nangabakdan. Ganti saan da mo, nga isugayaman, itinakaabakan da. So nga inton dalugan na kan Satanas, inton sulisugan na kan ni Satanas, inton kahit nakakadadaulan, inton kahit nakakabadat. Ti pagarok na na abak, nganggapu, taki sao ti Diyos, nagtalinod king ka, iti presensya ti Diyos, amo, di presensya ti Diyos, ti mangibawon king ka. Praise God. Ti kinangaday ti Diyos king ka, iso ti mangibawon king ka. Saan ka nagpariparigat ka bumamon? Iti presensya ti Diyos. So nga panunod tayo, naadaan tayo ti pamati, manipod iti presensya ti Diyos, kaya iso ti panangigaman tayo, ti biyag tayo ti Diyos, nagunuod tayo iti kinasiri. So, una nagtitito tao, pa na, nagbalik ka masip, at nagtintas mo ito niligan mo. So, di dyan, na makita na, nagkapunay na, iti presensya, iti Diyos. Nagunod mo, ti amin na kasapula mamay, paano iti biyag, gapot adda ka, iti presensya, iti Diyos. Amen? Yes. May dato nga bendisyon na magunod tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos kada tayo, kat masarakan tayo, iti libro, iti Philippians chapter 4, verse 7, na isu, iti talna. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. So, titaon na ti Diyos nga artapan na ti aming nga panakaawat ken panakaam mo, ay wala na iti puso ken panunot yu, babaan ken Kristo Jesus. Ital na ti Diyos nga artapan na ti aming nga panakaawat ken panakaam mo, ket ay wala na iti puso ken panunot yu, babaan ken Kristo Jesus. So, siputan niyo, babaan ken Kristo Jesus. So, di relasyon ko ken Kristo, kat mapadasak, iti mapuna nga talna iti Diyos, nga artapan na iti amin nga panakawat ken panakamo, nga isu iti mga aywan to'y puso. So, ti relasyon ko ken Kristo, kat mapadasak ti talna ti Diyos, nga artapan na ti amin nga panakaawat ken panakamo, tapno ay aywanan na to'y panunod ko. Praise God. So, di kaya iti Diyos ka na tayo. Kaya tayo tayo. Hindi pa ko na mapresensya ni Amo Diyos. So, anyaman di ka sa saad tayo ibiyang. Agbiang tayo iti panagbiang. Naagdaan relasyon kin Kristo. Tapno maadaan tayo. Ikital na ngagapu manipul iti Diyos. Anyaman iti kasasad tayo ibiyang. Anyaman na dadagsan. Anyaman na trahedya. Anyaman na didigraw. Putliday sinay. Saan may panagbiang na kasasad. Agbyag tayo ti panagbyag na adaan relasyon ken Kristo. Tapno magunod tayo iti talna iti Diyos. Praise God. Amen? Amen. Praise God.
the peace of God, which passeth all understanding, shall keep. So, iso ti mga aywan, iti puso. So, adda ti mga aywan, iti puso. Jetal na iti Diyos. Deta nga tawag na ti Diyos kat nagunod mo, manipod iti presensya iti Diyos. Manipod iti sao iti Diyos. Kat iso deta iti mga aywan, dita puso. Iso deta iti mga aywan, dita panunod mo. Kasano mawagas, babaan ken Kristo. So, di relasyon mo ken Kristo. Kat iso deta iti wagas, ang mapataod, iti talna, yan ka, nga mga aywan, iti puso, iti panunod mo. Madaan ka, iti talna nga gapo iti Diyos. Babaan iti nasinad, ang relasyon mo ken Apo Jesus. Kat babaan iti nasinad, ang relasyon mo ken Apo Jesus. Amin nga issue iti biyag, kat masulpar, iti kinaagda, iti presensya, iti Diyos, yan ka. May topat, abindisyon, ang malapang tayo, iti kaagda, iti presensya, iti Diyos, kada tayo. At masarakan iti libro, iti Psalms chapter 16, verse 11, nga isu itiran ko. Psalms chapter 16, verse 11, kung na naritoy, Thou will show me the path of life. Thou will show me the path of life. So, ano yung tigalan ni Tigyan? What is the path of life? So, una na, yung tigalan ni Tigyan, in thy presence, there is fullness of joy. In thy right hand, there are pleasure forevermore. Praise God. So, adda itiran sa iti presensya ni Apo Diyos. So, tidala ni Tigyan kakayat iti Diyos. Agunkudan tayo iti biyag. Kat iti presensya iti Diyos. Diya presensya na kada tayo. Praise God. Hallelujah. Diya presensya iti Diyos. Iti mangtag kada tayo ti rangko. Mangtag kada tayo ti talna. Mangtag kada tayo ti kinasirit. Nga manglawag iti amin nga kinalaing. Nga adda kada tayo. Tapno tayo ti aramidan tayo. Iti presensya iti Diyos. So saan kayo kung mga agawid na saan yung amu ti aramidan nyo? No di ka agawid kayo nga amu yun iti kinala. Amu yun iti aramidan nyo. Kaputa amu yun adda kada tayo iti presensya ti Diyos. Kaya iti paggapgapuan iti kinasirit. Paggapgapuan iti kinalaing kasanong amo nga ramidan. Saan nga Diyos kailangan iti paggapgapuan iti kinalaing? Uray sa kapulong at taon ka dyan ni Diyos kailangan. Ikinagda kini eskwelahan, ado na kiti palpak, nga sursuro man tayo kiti eskwelahan. Dahil ito'y sao ni Diyos, iti makuna nga purno nga paggapuan, iti kinasirin. Iti pa nakaamok ini, iti naggapuan, iti tao. Iti nag-istorya di Mistrami, college na pwede ay, nag-istorya di Mistrami ko na noong nabiyak, yung kawayan, lumabas si Malakas at si Maganda. Doon na tayo nag-umpisa. Hindi at dapat, hindi wala naman yung mistrap na kasaya kasi isulat yung ulit-ulit. Inag-adalmin, yung kasano yung pagkapuan, hindi tao nga nagapuin ni batas. Tapos lagi din awanan ni Diyos. Gandi ay kakapsat. Iya dayon na ka, iti makuna nga presensya ni Diyos. Iya dayon na ka, iti panakamu. Iya dayon na ka, iti kinasirin. So dahil ito'y kakapsat, sa udi ako, iso ti presensya ti Diyos nagkalilan king ka. Nga mangtag king ka ti kinatured. Amuyo na kapay nga, ado na giti tao, takrot, gapu, ta nagbasar dati kinalaing nga naadalda. It is kinaan. Nga saan daw nagbasar, iti kinasirig nga gapu manipod ti sa ti Diyos. Gapu ti kinasirig nga gapu ti sa ti Diyos kat ikatan natin panagdanag. Ikatan natin panagbutay. Gapu ta iso deta. Iti bunga, iti pamati tayo na nagunod tayo manipod iti sa ti Diyos. Nauray ito no gingat ni matay sa anak magbutan iti dapas gapu ti presensya ti Diyos kat addakan niya. Unayo man, uray ti gingat ni matay sa anak magbutan ti dapas. Gapu adda iti presensya ti Diyos. Oh, praise God. Ramdakan tayo man garod ni Apo. Hallelujah. Hallelujah. Wala na sa dumi ng kasakam. Itutulog niyo po kagayawan ni Apo Diyos. Hallelujah. Reknahan tayo iti presensya iti Diyos. Itutulog tayo mariknahan iti presensya iti Diyos. Tapos karigit iti Diyos. Kaya ito naburnong kayo. Kapag ikuana iti presensya iti Diyos. Adala ng kanangin ka na tayo. Among iti presensya iti Diyos. Kat makaagas. Iti presensya iti Diyos. Kat mga waya-waya. Mang sulbar iti problema. Mang itagping ka ti talna. Mang itagping ka ti kinasirit.
No, anya, di wayat mo desisyon mo, iti biya. Bayat nagkagkanta rin ka musicians tayo. Ibkas mo, iti kinaimbang ni Apo Diyos, king ka, apresyaran ni Apo Diyos, nagibang dagiti amin, naramid iti Apo, iti biya mo, no, kasan mo ay aywanan na ka, no, tinagimbag, ng iman na mga manitandalan, king ka, no, kasan mo ay dinagamit ka, nakita, nagiti anak mo na salunat, nakita mo pamilya mo na salunat, naagaan ka, tinapintas ka trabaho, iti Apo, ikan na ka, ti amin na yung angas mo, hindi ka na ka, ti matay, hindi ka na ka, ti agungin, hindi ka na ka, ti hiwat, hindi ka na ka, ti lapay, hindi ka na ka, ti imay, hindi ka na ka, ti saka, apresyaran ni Apo Diyos, iti naramid na king ka, dinamili na ka manipod iti tapo, puyat na iti agong mo iti angas iti biyag, katagbalin sa kakararo nga si biyag, sulit na ang ti presensya iti Diyos, lampulusan na ka di Apo iti presensya na, sige ka sa panunutan mo iti kinaimbang ni Apo Diyos, panunutan mo kasama mo ni Apo kung tagimbang, anyaman iti kapasama iti biyag mo, anyaman na iti kitigra, sangkon mga balito, o wala na iti marami na iti napalabas, at naramidang tagpa, mapaulit na rin iti kumalag panalan iti biyag mo kini Apo, iti presensya ni Diyos ang taginalan ka, kaya sa iti kinaimbang ka, nagismugin ka, nagismugin amin na ramin na pinigyan. Glory to God. Panayaw niya ako sa inyo sa iwag na nag-iwag na tako'y naglang na iwag mo. Iwag na nag-iwag mo. Panayaw ang hindi ako. Apresyaran niya ako Diyos sa bigyan mo.
na barbara, pamanayang niya ako. Siya na barbara kapsat kimenya ng pamanayang ako.